Obrigadu barak. Ne'e hai. Ya. Ya, ne'e maka Prezidente Repúblika to'o ne'e fatin, ne'ebé. Prezidente Joko Widodo. Prezidente Joko Widodo mak simu diretamente lori tama ba laran. Ne'e parte rua la sai ona, maluk sira. Ya. dia izin dulu, laporkan dulu. Oh, laporan dulu dia. Dapat nih. Oke, di'ak maluk sira, ne'e maka vizita Prezidente Repúblika José Ramos Horta ninian iha Repúblika Indonézia. Hanesan ne'ebé ita-boot sira ohin akompaña hamutuk. Prezidente Repúblika to'o iha ne'e tuku 10, ne'ebé simu kedas hosi parade militár ne'e, ne'ebé hahú kedas hosi odamatan boot nian maka tama mai laran akompaña hosi seguransa sira iha liur ninian. Atu hatete katak, ohin ita-boot sira akompaña rasik, atu hatete informa fila fali ba ita-boot sira katak regras iha ne'e fasilita ba ami, mak ne'e ami fahe ba ekipa jornalista ne'ebé maka mai, fahe ona ba ekipa balun na'in-rua asesu ba iha Istana Negara laran, enkuantu rua seluk asesu ba iha serimónia kuda ai-funan ninian entre xefe Estadu na'in-rua, i tuir fali ami maka SM News ho Timor Post, ami-nian maka akompaña iha oinsá hahú serimónia tama mai simu prezidente nian. Oke, di'ak maluk sira, ne'e mak maluk sira. Oke, ami bá ona, ami. Oke, di'ak maluk sira, atu informa katak iha ne'e sira bolu ona fó atensaun ona ba ami katak ami-nian hotu ona i tanba ne'e tenke fila ona, ami tenke bá fila fali ami-nia fatin ona maluk sira. Ne'e mak ita-boot sira haree. Ita-boot sira haree, ami tenke fila ona ba ami-nia fatin maluk sira. Ida-idak ninia, ne'e mak ninia. Oke, ne'e maluk sira, mas ita-boot sira labele sai de'it, tanba ami orsida bá iha laran para ami sei kontinua atualiza ba ita-boot sira informasaun. Ita-boot sira haree. Oke. Di'ak, hafoin de'it to'o ne'e halo pas revista ba iha formatura, Prezidente Repúblika simu diretamente husi Prezidente. Di'ak maluk sira, ekipa ne'ebé ke iha, ekipa ne'ebé akompaña iha laran, iha ami iha liur maluk sira. Ajenda ne'ebé ke ohin ne'e maka to'o iha ne'e simu diretamente husi Prezidente Repúblika Indonézia, depois maka sei kontinua tama ba iha laran. Depois de pas revista formatura, hafoin kontinua ba iha asina buku, asina livru entrada ninian, depois maka kontinua ba iha oin, hodi parte rua kumprimenta malu, depois maka orsida sei realiza konferénsia ba públiku. Maibé ami-nia limitasaun kobertura maka hanesan ne'e maluk sira, hanesan ne'ebé ita-boot sira hatene katak até ke bá de'it iha atu asesu mai de'it ne'e mós tenke mete ba teste PCR ninian kala maluk sira, tanba ne'e maka la'ós fasil maluk sira. Ne'ebé situasaun mak ida-ne'e maluk sira, ami obrigadu barak ba ita-boot sira, ami sei lori ita-boot sira ba haree fila fali oinsá saida mak iha laran, mas ami sei lori ba live de'it iha fatin ne'ebé para ita-boot sira bele hatene.